Batang berita malam tu. TVET Jembatan Pelajar enggau Dunya Kereja, Randau Pelajar Bekunsi Inisiatif Perintah Sarawak. Juh Berambeh Sungkeh at Mukah diteruska. Perintah Sarawak ngemendarka 5 juta ringgit ungkup sitak Tanjung Datu. 8 JKKK Serakup enggau Kelab nerima geran MRP di Pakan. LAKMNS ngena manah bulan Ramadan. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Ngepun ke berita enggau pelajar enggau latih teknikal enggau vokasional TVET nyadi jembatan penyambung ngagai pelajar enggau dunia kereja. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Snowdan Lawan madah, kebuah pia laban pengawa nya mungkur pengawa belajar enggau teknikal mega. Ku iya, TVET nyadi pengawa belajar enggau latih ke bisi kuing ngagai kereja enggau meri perati ngagai pengawa industri dikena nempa pengereja ke ulih besemekih ba sekeda pengawa. Ia juga menegaskan bahawa isu ekonomi dan sosial dapat ditangani dengan membangunkan sumber manusia kemahiran TVET. Arti kata pemilikan kemahiran TVET menambah baik peluang untuk mendapatkan pekerjaan yang akan memberi pendapatan kepada seseorang seterusnya dapat hidup dengan sempurna. Iya bejaku munyi nya lebuh pengerami Convocation Persijilan Kemahiran Malaysia ke-7 di Kuching kena hari 6. Iya madah baru, TVET udah diaku perintah laban nyadi siti ari 14 penyungkak besai ubah dalam langgur pemansang Malaysia Lupar ke-12 RMK-12. Hal ini penting kerana kerajaan berhasrat untuk mencapai sasaran 35% tenaga kerja mahir menjelang 2030 dan memastikan 15% penyertaan belia lepasan sekolah dapat program TVET setiap tahun. Iya madah Perintah Sarawak mega meri perati ngagai TVET enggau negap ke pelajar sains, teknologi, engineering enggau matematik STEM dikena nempa pengereja landik enggau ulih mantu agenda pemansang negeri. Sepenyampau 250 nembiak Sarawak ke belajar di mayuh palan pelajar tinggi perintah enggau peribit di Lembah Kelang udah ngambi bagi bak program randau pelajar di Palan Konvensyen Kuala Lumpur kena hari 5. Programnya diatur Yayasan Sarawak enggau kerjasama Sarawak Volunteers. Dalam programnya, Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee udah berkongsi ke bemacham inisiatif perintah ke benung enggau deka dipejalai ke Perintah Sarawak bakal pelajar percuma kelimpah nambah agi peluang kerja. Ku iya semina Sarawak aja negeri ke bejalai ke program ngena dua batang jaku atau ke dual language program dalam sistem pelajar dikena negap ke bala nembiak ngena jaku Melayu enggau English. Iya mega bisi ngenang pasal pematut rebak baru nguasa penemu enggau pengelandik laban Perintah Sarawak benung nguing ngagai teknologi enggau ekonomi baru baka hidrogen enggau ke bukai. Seraya Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, Fazzrudin Abdul Rahman, mega bisi berkongsi ke batang jurai pasal visyen kuasa ulih dikemaru Sarawak rambau program randau nya. Udahnya di Mukah, Ju Berambeh Sungkeh at Mukah 2024 ianya trend buka puasa bebala mayuh diteruskan di dataran Pehin Setia Raja Mukah kena hari 5. Kaban Kongsi Negeri Telian Royston Valentine madah programnya nerima penatai mensia mayuh ngambil sama serumpuk buka puasa. Pihak pengajar telah membuat persiapan mengindahkan kawasan dataran Pehin ini dengan suasana yang lebih kepada suasana raya lah, dengan lampunya, dengan Berebak ngonya Kok Royston, dataran Pehin Setia Raja ulih nyadi pemantak mensia mayuh kelebih lagi hari Minggu nur ngelantang ke runding begulai. Seraya berita hari Lundu pasal Perintah Sarawak udah ngemendarkan agih belanja penyampau 5 juta ringgit dikena nyelitik masjid ngau surau di sitak Tanjung Datu. sereta ngaga sebuah balai baru ungkup Serakup Chung Hua Lundu. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan madah, ari penyampau nya RM1.5 juta dikena nyeliti masjid ngau surau di sitak Kaunsil Negeri Dun Tanjung Datu. Seraya ungkup Serakup Chung Hua Lundu, ko iya, deka ngasai ke pengelantang bisi balai baru ngena anggih belanja RM3.5 juta. Ia berjaku bunyinya lebuh pengawa nyuak ke geram projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP enggau bantu nembiak palan pelajar tinggi di Balai Mayuh Guna Maligai Gading kena hari Lima. Kelimpah ari nya, Azizul mega bisi nyuak ke pemeri Hari Raya ngagai raban di Selintin di Sitak Tanjung Datu enggau simbolik nyuak ke pemeri nya dipejadi ke Pemanca Melayu Pelilih Lundu Bentani Suni. Sepenyampau 50 orang asnaf ari Zon Lundu mega bisi nerima pemeri barang makai, mata duit ngau pawang buah. Berita ari Pakan. Lapan Komuniti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Serakup ngau Kelab udah nerima geran projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP sepenyampau RM240,000. Penyanding Penemu di Upis Premier Sarawak, Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Wilayah, Tan Sri William Mawan Ikom udah nyuak ke geran MRP nya kena hari Lima. Berebak ngonya, Kaban Kaunsil Negeri Pakannya ngarap ke semua penerima ngena agi belanja diberinya ngau manah lalu meri pengelantang ngagai rakyat. Berita kepenuri. Kaunsil Amanah Pengelantang Masjid Negeri Sarawak LAKMNS ngena manah bulan Ramadan tahun tu ngau meri bantu ngagai masjid ngau surau nengah bantu kerban penyikap khas. Tuai Pegawai Eksekutif ya, Dato' Abang Abdul Wahab Abang Julai madah antara kerban penyikap diberi LAKMNS nyengkam sejadah, sistem siar raya, peminta ngintu tubuh orang midang, Al-Quran engau kebukai ngagai raban pengatur masjid ngau surau ke udah ngancung peminta. Untuk makluman juga, sumbangan rumah masjid dan surau ini bukanlah merupakan satu program yang baru. Bahkan ianya telah merupakan satu apa usaha kita sekian lama sudah sebagai satu tanggungjawab sosial kita untuk melaksanakan bantuan ini. Dan derma dan sumbangan kita ini kepada surau-surau dan masjid-masjid adalah seperti mana yang saya katakan tadi, kelengkapan-kelengkapan yang kita boleh bagi. Ia berjaku munyinya lebuh pengawak nyuak ke pemeri masjid ngau surau serta pengawak berjadi ngagiah ke bubur Masjid Sa 2024 ke diatur di Masjid Jamek Negeri Sarawak kena hari Lima. Berbangunnya LAKMNS mega bisi merik tong kita semula ngagai 20 buah masjid di Kuching dikena sidak merangsang nyaga pemurah rampak menua bakal dipinta Perintah Sarawak. Nak tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tok gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my engau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Aram kita sama nganti engau ngericah ke Pekit Sukma ke-21 Sarawak 2024. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Ini bergema kembali Temasya sukan yang.